Om Swastiastu. Titiang mula tan pedasan, Inggih Ratu Ida Dané para pamiarsa sinareng sami, pamilet sareng sami sané wénten iriki, kaping ajeng raris titiang ngaturang kawéntenan gita puniki, antuk kawéntenan titiang puniki raris gumantiné titiang tan pedasar, dados jadma kalintang tambet. Kadi tlaga tan pawarih. Yén antuk katambetan titiang raris puniki, inagamayang raris titiang sakadi ipun i tlaga sané nénten madué, ten wénten toya, ten madaging toya, utawi nénten madaging pancoran, sapunapi raris kawéntenan pakantenanipun i tlaga. Méru ninggal lawangan. Taler inagamayang raris kawéntenan padéwékan titiang puniki nénten bina sakadi ipun i méru sané nénten madaging makmakan, sané nénten madaging kori kawéntenannyané. Ya. Maka pedang tan parai. Malih raris inagamayang titiang sakadi ameng-amengan titiang raris. Ameng-amengan titiang sakadi titiang madué pedang. Sakéwanten pedang punika raris nénten madaging rahi, puntul raris kawéntenanipun i pedang, majanten nénten ja becik kawigunannyané. Kalangkung nirguna jati. Yan kadi punika té inagamayang titiang raris, rasayang titiang padéwékan titiang nika nénten wénten pikenohnyané. Nirguna, nirguna raris kawéntenan titiangé manumadi ring jagaté. Ya. Sat-sat lembur tan patanda. Taler iweti wimbayang titiang raris kawéntenan déwék titiangé puniki. Sakadi rarisipun i lembu, sané nénten madaging tanduk aturang titiang. Yéning rauh Sang Manggala. Ripet pradé raris rauh wéntenanipun I Sang Macan sané galak-galak raris pacang ngrauhin ngenapekin ipun I Lembu, sapunapi raris kawéntenanipun I Lembu. Sinamlaib maradidi. Sampun pastika raris kawéntenanipun I Lembu. Duaning wénten rauh Sang Mong utawi Sang Macan sané galak, rumasa raris Ipun pacang nénten sida jagi mélanin awakipun. Pacang pastika malaib rarisipun pati selangkep. Pati kaplek tan sida mélanin awak. Dong Déwa Ratu raris bingung paling raris kawéntenanipun I Lembu, rumasa ring ajerih padéwékanipun, kawéntenanipun ring sang macan sané galak pisan, tur maning duaning rumasa ajerih, ipun tan sida raris jaga mabéla pati, duaning rumasa raris kawéntenanipun nénten madué tanduk.